mga sindarakulang bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang loya po ang mga bareta ngunyan na Miyerkules. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Camarines Sur asin Masbate konsideradong hotspot kan COVID-19 sa Kabikolan. Mga maparehistro para sa masunod na eleksyon nagruso sa opisina kan Comelec Legazpi. Labanan para vice-alkalde sa Legazpi City posibleng maging maigpit. Mga recipientes kan educational assistance sa Tercer Distrito Canalbay nakaresibi na kan ayuda. Sa lado nasyonal, pagpapahiwas sa alert system sa COVID-19, didesisyonan pa sana. Lampas na sa 2.4 milyones ang positibo sa COVID-19 sa nasyon. Mga eskwelahan nakasabay sa pilot face-to-face classes gigibuon pang final. DOH nagpaliwanag sa issue kan false positive sa COVID-19 test result. Sa ibang nasyon, Canadian Prime Minister Justin Trudeau nagtrayumpo sa eleksyon. Sa lado ning Karawat, Gilas Pilipinas Women's Basketball Team makawat sa 2021 FIBA Asia Cup. Detalles kan bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tando ay ginto, ibang ginto. Pagkukonsidera ng COVID-19 hotspot sa Kabikolan, ang Camarines Sur asin Masbate, dalan sa alangkaw na kaso kan siring na helang na narestro sa duwang probinsya. Sinabi kan DOH Regional Office na makahadit na dalan ta nagkapera ng simana ang all-time high COVID-19 cases sa Camarines Sur asin Masbate. Sinabi ni Dr. Aurora Daluro, DOH Regional Epidemiologist, na nasa critical asin alarming situation na matapos makarestro nin all-time high 646 na COVID-19 cases sa sarong aldaw sana. Sa sinabi na ini record-breaking case sa Kabikolan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mantang madali nang matapos ang deadline sa Setyembre 30, may kinaraman sa pagpaparehistro sa Comelec kang aning makapagpartisipar sa masunod na eleksyon. Ngunya na amay na aga halaba ng marhay ang pila kan mga residente sa may City Hall compound. Kang aning halato na magbukas ang opisina kan Comelec para makakuan in registration form asin makaparehistro. Maski nga ni madiklumpa alagad ang mga residentes kan barangay, lalo na ang mga hali sa rayong lugar, nag-atab na magduman sa opisina kan Comelec tangani makasiguro na sila makarehistro na asin makasabay na sa voters list. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Magiging maigpit ang labanan sa Legazpi City sa masunod na eleksyon. Ini dalan tapig dalauma na talagang dain na mapapugulan si Ako Bicol Party List Representative Pido Garbin sa paglansar kini bilang kandidato para alkalde kan syudad kontra sa magiging pambato ni Alkalde Noel Rosal na matatapos naman kan sa iyang 9 na taon na termino. Sa ibong lado, interesante man ang laban para maging vice-alkalde kung saan si vice-alkalde Bobby Cristobal may makakalaban na sa pwesto. Si dating kagawad Alan Ranyola, mas kare pa final na minadeklarar alagad, ini pigsasabing interesado sa pwesto ni Cristobal sa pagsasabi na siya talagang mabelta sa syudad asin masumitir ng Certificate of Candidacy sa masunod na bulan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Plano kan sangguniang panlalawigan Canalbay na ipaapod ninda sa masunod na semana sa sendang regular na sesyon
si Dr. Pancho Melia para sa importanteng bagay na dapat matauanin atensyon. Ini kasunod kan surat na ipinadara ni Governor Al Francis Bichara sa Junta Provincial na naghahagad na konfirmaro na ang nombramiento ni Melia bilang iyon na ang tunay na provincial veterinarian kan Albay. At kaya ni si Melia nagtukaw bilang inkargado sa nasisiring na posisyon alagad, makukonfirmar naman ang sa iyang appointment. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pinapasiguro ni Ako Bicol Party List Representative Pido Garbin na ipapasunod sana ang face-to-face classes asin pagbukas kan mga eskwelahan kung bakunado na ang mga estudyante para tukdo asin transport providers. Sa sinabi na kung bako pa fully vaccinated ang mga estudyante asin para tukdo asin kung day pa man masisiguro ang maigpit na implementasyon kan minimum health protocol, magiging patakot man sa nani sa senda pati na sa pamilya. Idinugang pa ni Garbin na mas maray ng kolehiyo, universidad, tech walk, asin alternative learning, ang enot na bukasan, dalanta medyo maedad na ang mga estudyantes kini. Sobrang kaugmahan asin pasasalamat kan mga recipientes kan DSWD Educational Assistance sa Tercer Distrito kan Albay. Sa inang pinasalamatan si Albay 3rd District Representative Didi Cabredo sa esfuerzos kini na makahagad din ayuda sa Department of Social Welfare and Development para matabangan ang mga estudyante sa saindang pangangaipo sa pag-aaral. Iniyan sa inang pahayag matapos gibuhon ang payout sa mga recipientes kan siring na programa kung sa presente mismo si Cabredo. Pinasalamatan maninda ang DSWD sa itinaong educational assistance sa inda. Iyan ang primerong gabtan kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Bawat Aray! may alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na.
scientifically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang baagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man giraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Good news para po sa mga members ng LCC Rewards Plus. Starting September 16 until September 30, ay meron po kayong 20% discount on Century Tuna 155 grams, Argentina Corned Beef Junior 150 grams, and Birch Tree Fortified Powder Milk 300 grams. Meron din pong 20% discount sa Bonakid Preschool 3 Plus 1.6 kilos, Promil 4 1.8 kilos, and Promil Gold 4 1.2 kilos. Ipakita lang ang inyong LCC Rewards Plus card when you shop at LCC Supermarket in LCC Ayala Malls, LCC Mall Legazpi, LCC Mall Tabaco, or LCC Mall Pulangi. Big time at pambihirang 20% discount from September 16 till September 30 only. Huwag pong palampasin. In everything you do, make sure you choose what's true. We always
calm our paths. Dreams and aspirations giving spark to all our passions. It may seem our choices differ, When searching for something deeper, well, okay lang to make mistakes, basta feelings mo hindi fake. stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. For everything that's true, Count on GSM Blue. Let true things come your way. Yeah. In your life, you have a say. So choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sikreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Letales siyang Barreta sa Lado Nacional. Sa masunod pang simana masasabutan kon irekomendar kan mga otoridad ang pagpapahiwas kan COVID-19 alert system bakosana sa Metro Manila kundi pati sa iba pang probinsya. Inan sinabi ni DILG Secretary Eduardo Anyo matapos na sakuda sana sa September 30 ang pilot run sa 5-level alert system na may kasabay na granular lockdown sa Metro Manila. Apera sa Metro Manila, may iba pang mga probinsya ang nag-apot kung pwede man na magpasunod kan sirin na regulasyon sa indang na sasakupan na lugar. Umilabot pa sa 16,361 ang bagong COVID-19 cases sa nasyon. Dahilan para maglobo naman sa 2.4 milyon ang kabilugan na bilang kan nagkakahelang. Sa datos ng Department of Health, iguang 21,974 na narahay, mantang 140 ang nagadan. Sa kabilugan, nasa 2,193,700 ang recoveries, mantang suminakat man sa 37,074 ang nagadan. Nasa 171,142 man ang active COVID-19 cases. Mantang 4 na laboratorio ang daing nakapagsumiter ng datos sa COVID-19 Document Repository System.
36 na mga tauhan kan Lung Center of the Philippines ang nagpositibo sa COVID-19. Dalang kini, nagkakaigwa naman in kakulangan in mga tauhan ang hospital na saro sa mga referral center para sa critical as in severe cases kan COVID-19. Sinabi ni Dr. Norberto Francisco, Media Relation Officer kan hospital, na 36 ang aktibong kaso asin ini ang pinakadakol sa istorya kan Lung Center poon kan nakaaging taon. 405 katauman ang narahay sa intanawan doon na kulang na ning marahay ang sendang mga manpower sa ospital. Santo pilinaw kan Department of Health na pwedeng maiba ang COVID-19 test results sa samples na kinuha sa sarong pasyente sa ibang oras. Katako dinigan pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte na may false positive results sa mga test na ginibukan Philippine Red Cross. Sigun kay DOH spokesperson sin Undersecretary Maria Rosario Vergere, dakol na factors nakaapekto sa resulta kan lab test kay puha na i-interpret ang mga test gamit an epidemiologist asin clinical situation kan pasyente. Para tahali sa ibang nasyon, garong gabuhok sana ang kapangganahan ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau sa natatapos pa siya ng eleksyon. Ini ang ikatulong beses na panggagana ni Trudeau sa federal election. Alagad mas kinanggana diit siya na ang lamang kan Partido Liberal ni Trudeau. Nagpalyar man na makuha kan partido ang majority votes. Igisabing magkakakuha kan mga kaalyado ni Trudeau sa Parliament ang 156 na pwesto na kinapo sa kabilugan na 170 na mga pwesto para kota na sa majority. Katakod kini, tulos na nagdeklarar si Trudeau nin kapangganahan maski igwapang bibilangon ng mga boto. Nangyari ng eleksyon sa Canada mantang na sa kakusugan kan ikaapat na kabtang kan pandemya, kaya binansagan ining most expensive sa sendang kasaysayan na gubinestos nin 47 milyones dolyares. Ang natatapos pa sa ng snap election, iyon ikaduwang eleksyon sa laog sa nanin 2 taon na target ko tanakan na Premier Ministro na magkaigwanin majority government. Barata sa lado nin sports, naghalik sa Banggian Gilas Pilipinas Women's National Basketball Team pasiring sa Jordan tangani magpartisipar sa 2021 FIBA Women's Asia Cup. Ang team pinapanginota ni na April Bernardino asin Janine Pontejos, mantang kasabay man sinda Andrea Tongco, Ria Nabalan, Franz May Cabinbin, Kate Castillo, Claire Castro, Mar Prado, Ella Fajardo, Camille Clarin Christine Cayabyaba, sin Carl Ann Pingol. Kasabay man si head coach Patrick Aquino, si Ringman, assistant coaches Julie Amos, asin Jose Ramos Garcia, pati naman ang trainer ninda na si Paolo Gorospe. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Mas dakol ang nagadan na Amerikano dalang sa COVID-19 kumpara sa kan mamatian ng flu pandemic kan 1918. Base sa datos kan John Hopkins University Tracker, kanakaaging Biyernes nagpakol na sa 675,722 ang numero kan COVID-19 deaths sa Estados Unidos. Dalampan kani ang 675,000 na kagadanon o pagkagadan sa Estados Unidos kan influenza outbreak na nagpuon sa ultimong taon kan Guerra Mundial I o World War I. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Maski nga ni blind item, alagad riparuho na si Jane De Leon ang pigpupuntiri ang karelasyon ngunya ni sarong mayaman na negosyante ni dating nakarelasyon ni Yen Santos. Sinabi ni Christopher Min, si Christopher Min pa, naloy ng libre si Yen asin ang mayaman na negosyante asin ang pigsasabing karelasyon kay ni sa ngunyan, iyon ang aktres na madali nang maglayog. Bako man difícil ko doon kung sisay na aktres, dalanta si Jane Mansanan maga na bilang dana sa pelikula, kung happy sindawag na natin pakialaman. Pareta sa lado ng saludo pangkata sa Newsbase si Mar de la Mar Kamen. Alzheimer's Disease Awareness Week ngunyan. Sigon sa DOH sa nagpuon kan September 21 kasi matapos sa Sabado, September 25. Ang Alzheimer's disease sarong progressive neurologic disorder na nagbeberanin pagsadit kan utak nin tao, bigapon na atrophy asin nagkakagadaan kan brain cells.
Kaya man ang pinagka-ordinaryong kausan ng demensya o ang dagos sa pagluyak ang pag-iisip, paghiro asin social skills na nakaka-apekto sa salud ng tao, lalo na kan mga may edad na. Lagad kan DOH sa publiko na bilang partner sa salud, ipailing ang suporta sa mga taong may halang ng Alzheimer's asin pakusugon ang tamang pagataman sa sainda. Tandaan, health is wealth. From Newsbase, Mardela, Daingiba. Iyan mga tugang detalles kan mga bareta ngunyan na Miyerkules. Sa pagana kan mga pagariba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase, Ramer Tanay sa Lado Teknikal. Kami po nagatod kan bareta. Ako si Chi Antivola. Ako po si Edwin Taral nagsasabing mabalas kan siya nung pagantabay. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga kan hapon. Masunod na pagkalipas lang kaini. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan It Hard. Isang alaksan